JISAIA chapter 41 verse 10 no suijak tongo kai to nono ano shawi tongo ta kiridi ang nung bai tongo Bwkha ta Baidi tamni hinke ang nini kai tor ang nono chubanai ang nono ani keplai yagra yagbai romoi tongnai hallelujah mungsani bagui bo tawanadi tamono kanai tamono chumnai tamono chanai khana tamongnai amna teibo tawanadi kaitorsi nukhungni bokhro bebagni bokhro amani bagui kaitoni thani kha berawoi yafari risuk mabai kaitoraro samung khlayo angmano angshu ni je jagao yakro aro samung chamani slai kaitor samung khlaike aro te busung sasa nukjago dini busung sal katal nukphiu kha o hama nawi tongo abo kaitoni hamari amoni bagui jing salbrum hambai relayana kaitor asuk jingno ahamjak mani mari jisu kristo no rohorkha jisuni bisingti jing akka hamrok no mani tongo tini jing a majra krei a alaida rok no mani tongo jisu chini bagai 25 December chimi asai a salo chimi sing tong thokmung tong lai thekre salbrum no bochini bagai kotor salbrum no bochini o khawa asai ja amoni bagai mungsa sik de wo chimi sing tong thok lai mong kre amo pai khangke jing hai no hai a wana mong a kiri mong jaga sing sobi lai thekre nung tong tutui cha tutui no a tong thok mong sajung jora bo tong thok mani amse soi kristo tong thok mong amse kristo tong thok mani o tong thok mong saka no boi tong thok mani ya o tong thok mong bisingni tong thok mong se kristo tong thok mong se amani bagai phaidi jing salburum burum a tong thok mong bai tong layana kai jona hambai ri layana amen